Nakure ntarwareti. Nakure ntarwareti kemonto oba nakure ntarwareti. Hey! Mosoti, inche ning'o? Mosoti inche ning'o? Abanyakiombe baminto nkai bakorwa baigwe amang'ana aya, inche ning'o mosoti? Eh? Inche ning'o? Aye ning'o? Gaki noe mama one nkoba aigwe amang'ana aya taingocha goshtoka. Eh? Igo tonyoreti mwana oyo, tonyoreti mama ogo. Eh? Mpaka omwana oyo one okebariri tomonyoreti. Yeso one, Yeso one, abarogi b'ekenyoro eke baimokeranire. Amwane. Abarogi b'ekenyoro eke batenenire batete kong'iyeria inche kemonto watashindwa kwa jina la Yesu. Hee! Abarogi b'ekenyoro eke bateneine nebimore. Nakure bosa ntarwareti. Baba agakwa gateneine borere kai gose ngochi. Tiga kwoga abanto Kai gocha gose bare ngochi baba kong'ora ominto chibesa. agakwa gateneine Kira. borere kabegete ekamisi yoka kai gose ngochi. Kira, abanto nkong'ora bare chibesa. Mosoti omori inche ning'o? Mosoti. Iga nomwana. Yaya eye nekanisa ere aa, eye nekanisa. Kai pastor. Pastor oyo, oyo igaa. Gose ogwatera nomwana one. Kai gose ngochi kai ngochi. Ninche omopastor. Aye? Ee bono. Chibesa chiane, chibesa chiane. Kai gose ngochi ee, kai gose ngochi, nki eke? Mosoti, mosoti, tong'inyoreti eh? Tong'inyoreti? Nyegeri nkobongo obwauye, tong'inyoreti mosoti? Tiga, tiga Boso kong'aka, tong'inyoreti? tiga kong'aka ng'o amate ng'o. Hai. Kai gose ngochi. Kai gose ngochi rora omwana oyo nkore ai nkoretire ekerore bwerigereria origereria na omwana oyo, inchuo ngoikaranse iga iga tata omino anyare gogosoncha. Ikaransa ase tata omino anyare gogosoncha. Ikaransa ase buya. Aye mosoti, baba nakure ekwaba richara. Inche chibesa chiane. Ababisa baane bare egasi motuko na mogaso mbari gotimoka. Ababisa baane mbari gotimoka nonye ng'ake. Babisa baane mbari gotimoka kemunto, babisa baane mbari gotimoka, babisa baane mbari gotimoka. Tiga eriogi. Ababisa baane mbari gotimoka kemunto kai ngochia ababisa baane mbari gotimoka nonye ng'ake. Chinachire. Babisa baane mbari gotimoka ikaransa iga gaki nakure. Kira Babisa mono, baane kira, mbari gotimoka. kira. Mosoti, Kira. echi ne chibesa obwate? Eh? Echi ne chibesa? Eh, chibesa nachiete ekondo kericho. Abisa bane Konye mbari gotimoka. nachiete kericho, echae konye ngotora. Ndi gwachete? Eh? Eh? Ndi gwachete kericho? Tinaruete naruete Nyagitari. Okaenda kericho? Eh. Ndiriri naki emeti ng'erire? Emetienyi, emetienyi etato iga. Tiga bono aigwe buya. Emeeri etato, mosoti aye kwaruka iga ewiki yoka yaerire. Echi ne chibesa, echi ne chibesa, nkorera ki? Ntagete koragera. Aye gose ngochi Yeso omwana Yeso omwana Yeso omwana o Nyasaye nkai ngochi gaka aye gose ngochi. Genda ongorere obosie, ondoserie chichabati. Ayee ababisa bane mbarairi. Genda ogore obosie ondoserie chichabati. Ababisa bane batogoreti iga buna ng'a ababisa bane mbarairi. Chabati ntaete. Iga nebesa. Aye, agaisia, otenene iga, monyoka genda ndetere echabati nyatigara, monyoka ngorota. Aye omong'ete iga aria gokomorang'ina omorangeri tata gose na nanche akonyore. Osoti. Egotifati yane mbuya ere nagorete nagorete ekero twachiete twaa Nakuru. Riria kwangontebia enchera yake buna yakorire nki otekorire echabati eye? Kwabisete. Otorere omwana echabati. Genda nyomba, genda obere nyomba, nagotebetie ang'o kare kwariete tari bono onyanyanyanye. Aye mosoti, ngokokwani, inche tintageti chabati ngokokwani, eh, ngokokwani. Embera ime kwarwa ekemaambia kwamanya gocha, eh, gwatindekire embera ime okorwa. Tondora ng'a amache ndare. Amache naro nyomba aria mosoti gaki. Genda kanywe amache omwana nabo agokobekera amache. Nonyorete ase tokobeka ebibuyu? Echeki abwo nabo okorora nyomba abwo. Maa bono, maa bono, maa bono batenenire, babisa bane ebatogoreti, maa bono, maa bono, mosoti obeire rigwenche. Rimang'ora, Hee! Nakure ntarwareti. Aya naro kanye kemunto nkorigia, aya naro kanye nkorigia gaki nakure bosa aye, aya naro kanye nkorigia. Tata nkontore baba. Nki ekio okoboria? Nkontore baba. Gokora ki obaba? Sigara na mama bakonta kera rituko. Igoro bakareta ejuisi bagantebia mbekere mbekere nke igo oyonde. Obekerwe nke igo? Ee, bakambekera nke igo, bakaaka emote enyinge. Igo bagokoeteria? Ee. Yaya koratiga yaani inki bagokoboria igo bono? Inche timanyeti, buna rero sigara sigara ang'ita. Gagokobunikia, inki agokoboria? Angontebetie nabatebetie eti chibesa chiagombora oboiri. Yaani mbataeti gwantebia? Kie. Koratiga aya amang'ana ayio, genda aye obaba ninche nkoire ekero ntaete, sawa? Eeh. Kemunto! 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 Echungu. Naki omogaka, naki okonya koria erieta riane iga? Mama ng'ai aa ng'ai akare. Aya kwenyoire Yeso mbuya mono, Nyasaye mbuya mono ngogoakera mbuya mono ase eng'encho ore Nyasaye, naende abanto bao ekero bachire ase ore nkwanya kobeba Nyasaye. Nyasaye I akoborie thank you. riswali gose inche nakoboria? Amen. Mbuya mono Nyasaye. Mama ng'ai are? Kwana. Mama ng'ai are? Igo kwenyoire mama obo, mama akare nka. Nkararia. Seito ngora. Nabo bakare na baba omwabo. Igo omwana one okaoneti, ogasagaretie omwana one. Nkaonia omwana naki? Gose omwana akare na mama? Osagaretie omwana one. Mamu naki bariri bonsi noo bakare, omwana ntigarete nere oka akamura goka. Naki gwakora kwenyora oo ebwesi y'obosie nkwanya gwesibia matuko bono obochafu boria bwa bwaberete ase obo. Kira! Inki? Soa nyomba. Soa nyomba. Intwe nonya narenge. Soa. Eh. Aye na kemoto kiago, Eh. ringa chianga chiago. Ya, ya. Osareka ande obotu. Omotungu osareka Ringe ande. chianga chianga naringete korwa igoro. Ah, konye kwaringete bogori, soka gochia. Ng'e nachio chi eh, chianga nsibiri. Chianga nsibetie omaete mosoti. Wa- Mosoti inki tokobuna? Inki Bwata tokobuna? chianga chiago. Mosoti Omwana. inki tokobuna? Eh? Tocha asia kaya bwati nyoko gochia. Gaki tiakong'itera omwana. Moso.